Tu si? Tu si? Tu si? Že asi teda. Pozor, tam je nejaký klinec, aby si tam nesadol. Jej. Pozor. Davidko, pozri, čo mám pre teba. Minca. Tu máš na? Čo to je? Na? Čo to je, Maco? Áno, peniažtek. No. Peniažtek. Áno. Tak pekne. Tak. Tak. Tak, nech sa páči, zaslúžiš si. Áno. Daj maminke, daj. Daj mi pozor, odkudám je... Dobre. Oj, dobre. Tak, zatlieskame si, áno. Peniažtek ti vypadol, zlatinko. Ale máme ho, dedo ho Už jak nájde. vrana teraz, Šimon. Otvoril som zobák. Ťapi, ťapušky. Dáš mi, Davidko? Dáš mi peniažtek? Ojo. Papa. Davidko, daj. Daj. Detkovi dáš, tak. Ďakujem. Nedáš mi? Ďakujem. Ale... Ty len pozri. Nedáš? Ty! Nedáš to sem. Nedáš sem. Nedáš sem ten peniaz. Nedáš sem ten peniaz. Ne, nedáš ho sem. Daj sem ten peniaz. Ukáž sa. Jak si ho sleduje? Ukáž sa. Kde je? Davidko, daj mi ho, daj. Dáš tatínko? Prinesieš mi ho? No, prines mi ho. No, prines mi ho. Poď. Davidko, tu som, no poď. Dáš? Hop, nevadí, tak, super, zoberieme. Urobíš tani, Davidko, tani. Tani, áno. A aký budeš veľký, aký? Taký veľký budeš. A urobíš aj ťapušky? Ťapušky. Tani, Davidko, tani. A mincu mi dáš, Davidko, daj mi mincu. Daj mi mincu. Daj, no poď. Áno. No, ďakuj. No, dáš mi? Ďakujem. Nedáš mi? Dáš mi? Ďakujem. Nie? A tani urobíš? Tani. Pomaličky. Ale on sa aj pokupoval v škole. Hej, aký bol zlatý, no. Bac. Podľa mňa on ku svojemu teličku nemá nejaké silné tie nohy, že by bolo... Ale on je to nepevný. Davidko, kde je peniažčok? Tam ti spadol. Tu ti spadol, tu je, pozri. Tu je, Davidko, tu je. Pekne zodvihni. No, zodvihni ho. Tak. Áno, krásne. A odnes maminke. Áno, tak, maminke, správne. Hop, dobre, super. Áno, maminke, no super. Ty to tak krásne. A daj detkovi. Daj deduškovi, tak. Ďakujem. Jej. A dáš aj mne? Tatínkovi dáš. Dáš aj mne? Detkovi. A teraz tatínkovi. A daj aj mne peniažťok. Jej. Áno? Nie, nedáš. Ty si necháš? No dobre. Ideš na špacír ešte? No krásne. Krásne si vyšiel. To bolo vážne už.